Hello benim sevgili YouTube hem de TikTok ailem. Bugün size ritüelli mum dökümü yapacağım. Bunun için elimde olan 300 gram parafin, 150-150 ayırdım. İki farklı renkte yapacağız. Videoya geçmeden önce lütfen abone olup takip edip kaydedip yorum yapıp paylaşırsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone ve takipçi olursanız sevinirim. Ben amatör videolar çekmeyi seviyorum. Diğerleri gibi profesyonel çekebilecek potansiyelim yok. Çünkü her şeyin ucu paraya dayanıyor hayatım. Hadi gelin bakalım videomuza geçelim.